KSA Inglong Pho Asai Hem Along English Spoken Course Kangpu Panjuri Kosaria Rong Alam Ki Bang Pho Aphan Kinep 2 Bokajan Police Station ke Parlo Angkang Balipathar Ahithia Along Pen Inut Hele Abha ke Claim Aphan Police Atum Kinep Kangnan Ada berta long benili berta than bang thare harmony be bertang ton pen arjik tha Dipu rong thang KSA Inglong Pho Asai Hem Along English Spoken Course wo signify cleaner cap arni pen kapang cheng pon aberta card news along berta nangli Rong the ang KSA Inglong Pho Asai Hem Along English Spoken Course JI Kathar pen si ingpu ponlo bangso kang pon amai along KSA Maipu Bijoy be pen si mai chari ponlo mai along kachetong dun STF a convener sizing rongpi lapen KSA along kachirap dun abang pu bang piatum chetong dun English Spoken Course ke thanji aphan ke japonji abang laki Difu Gop College a professor Philip Taro ke than ponji abang Healing Hearts Project a founder Sabin rongpi lapen alang li ari sang huatum pensi ke than ponji aphan birta longdun English Spoken Course kangpu pon amaya long JI Kathar pen lam the ke jai pon ke English alam ke charli kenang sot anu tinta athe office asai pencheng lok IAS ACS asalang along anta kinang sot lapen pirthe angkang along kidam ji aphanta English alam ke thek kenang sot pusi mayalong jai tekan Dogmoka thanangkang panjuri kosaria rong alam ki along kacherap akoi kido bang pho aphan keton kelang rai kombang phuatum puthot nep thu pusi card news along berta nangle Non an bahini riso aphan apran kamut along kachirap akoi kido kaduk kawe bang thong kebra trok aphan ingnang pon tanglo bahini riso aphan apran kamut alam pen social media along khejan charbo meme alam ke top tap ke post atum aphan ta kiri kakuru asai kideng bong alam ta birta long thu Bokajan Police Station Parlo Angkang wo signify great roxy arni tilihni apor inut hele abha ke claim bang khotkoti amekar karlitang Haidar Ali Asopo Chayap Ali aphan pistol pen balipathar along police atum pen kenep kangna Balipathar angkang inut hele bhak asai ke claim abang hele ke George aphan joy pen birta kelong atengs COB Sarihajan 12 Galwar rifle lapen Bokajan Police atum chelangsi nek ingnang pon Police ari deng kaching nang check along pen 22 pistol ebong 22 a pistol amu neutral magazine isi lapen ahok he atangka suri hini alo sika suri narkep an arideng pen kelong pon police atum pen karju patar tok akhun kachathan pon atengki Sunday bazar adung kido inut lalu laskar asopo Akas Ali Ciparjan Hafiz Ciparjan Suresh Afansi kiklem pi pusi chethan pon Nun malam sopor pandina farma berta mungton poniksina Jubu Sports Restaurant HRSJ Complex, 2nd floor, Dharamnala Road, Difu, Karbi Anglong. The first and ever sports lounge in town. Tune you up with live music, Dead to Inject, Jam Pad, and pool game where you can play with friends or play with legends, along with seafood items like octopus, lobster, prawns, squid, tuna fish, and many more are available only at Jubu Sports Restaurant. For reservation, contact 9957381813 or 8638462619 or 8812998125. Ganj Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo. Lasinang litum Arniwang kenang sot kecuason la penthesire alang hithi gulat along longpon ikji. Kang sirtang kijun alang tharwe alang theso alang kecu ajam tu tharmit aduk thelua kreng chitronola ukthor pen chenglok ongdung Hemalong akenang sot hormu longpon ikji.
Dina mo piputat berta long bangtulo West Car Benglong Kheuria long Vosik inkorana cap arni Sangpi chingrum amai mate Mohila samaro doji Laso apartment Kheuria long non malong Sikdang bom lo posi kat news along berta nangle Kheruni High School ke patu aklamalong kipaduji Sangpi mate soarlo chingrum amai along Assam Chief Minister Pencheng Lok Pinan Rachari kithe kidingatum Chitong Dunji MEC Prabhat Chandra Tarau Lapen Ari Sangho Atum Vosik ne Paikrin Cap Arni Adiamalong humri damsi mai ke pato ahem kikin ke patang dapji aphan pingkhat tekan Kolongalong kedo KPLT amethang boha along Vosik ne phai krenar cap arni pherang ke mai ke phapa dosi songalong ke kleng ke dam lapen puthot ke aparman kengkam kimi kache jor thuji alam chipakla Penang on arni pen KPL te along arpu ki papleng nang chi ke doko jok bo signify criner cap arni puthot mai ingni thusi bang phu ki mia tumaphan arpu pek pontu arpu ke pek pontu la ke dun mai phu KS terang pachathang chun bang rex ding e public relation officer borlong ki ingleng la pen defense secretary shir tungjang atum henlo pherang ke atum angno alang litum pen kaning je atengke difu miles pholong ke dola ke KPL ti kalilo la pen nilitum aboha la ke ilong vet kolonga along ke do aboha an vetlo Lase along kaprek along KPLT klang tu polote lake nilitum pen thanglat kachrap avelu potaning je KPLT ke dondri kram sala pen bojaru hanjang tum ke japon henlo ahok pet a KPLT ladak abang phu kaprek atum ta nangachi parjana tum dolang polote lake ahok kali lupota KPLT dun mai phu KS ting e pending je tu itu serso dak aprang itu long pen kakali bang post dola so post long itu mana angko cithap tu lo dak mana publicity lo si PRO officer lo public relation chief officer lapen vice chairman or putar itu dak si kontrol lo lapen nasona si mana itu pen mana kepe plank poning adim ban itu long ke dolang khali bang adim bang itu si plank ponon itu pen si upgrade kontrol lo lalu tu maka prek keneng ji bangke lah hello ason gabelo nitum kace songa puthak bang nitum tanon bangke kadowe arata tum ta chini lo nitum non ceasefire do data phike nitum ta rat ajak kong tanang kogi rat pen tum kace rak pachitu tanang kogi apa sini tum ta rat phanta khalo nitum kace songa long sami nang cerap tum chitu tun po apen lasona thaksi nitum non ke bangji prang la non chiklo yononi prang nitum diligi dam ye phanta nitum ta chingmai bom lo process bom lo anso se nitum mane kace song ponje pan nitum be kace song abang ke nitum karbiang long asumat rat atum terang chini lo nitum tu protocol joini situm kace song bom la so kapichunye pan bang ke nitum long rat tanang po rat kace song nitum long nang po apen rat tanang chingru nang po la pen nitum KPLT din sami nitum ulma pon nitum a character kace larje pan nitum rat pen kace rum pet pen kai ke tan nitum mane kace song ye pan la bang tan nitum kace sik pon lo apen rat aning ke hang tan nitum kape plengi pan tan nitum bor i pon lo apen la sona thaksi kace songa mo longan sami rat tang cingrat dunang po rat tang citu dunang po lapen itum ta rat advice pen rat ningke hang pen itum ta altum advice am thak pen itum ta me kace song pani phan itum ta bori kon lo lapen non dilhi dam ye phana puthak ta itum ta son si PCC committee bonai si itum matha pon bom lo lapen aneke prap pen itum ta memorandum pen lapen draft kori pen mesen intellectual pen itum cetong silahaya draft am kata tum claim po lapen isi chuni bange councilor sorotan itum phana sapsunang langdu nai itum matema dak ke do ceasefire atum podon stamin itum tong ta army dundo alang tum kichu kijun pe ke chenlo ke dorde ke phophe la hai tani tum pan councilor sort nang chelang du nai la pe tum ke du kisung dalang tum ta nang chelang du nai manene tum bang ke non bang ke tum la hai bang phan ka cho hang ka chu diman pu bang ke tum asomar phan tani tum tan tum te control lo la pe tum la hai ta cho claim klelo ni tum phan government tum mon sam long bang nai polo tum mon sam long bang lo mon sam pe tum ka chingki phan tani tum ni hang lo stame pinian ta me government tum nang hang helang Stamela so puthang mong tan itum ta ipil bom lo jadi tum panang hang nang po cingki nang po cetha nang po laban ke mesena kam an ke itum ta government pen chekroi po lapen itum ka song article bang ke itum kadobe ta chinlo karbiang lo ra so political atum la claim po sala tu protocol e fancy la tum manta claim itum ta 244 article e fancy je song bom lo asira so ka pichun je fan bang ke itum penta un ana jak kong pen lapan itum penta ko an ma ke claim pon i bang itum ta claim pon po halo lapen isi pacinia lamang kala son lo di fulong pasmal lo tum di kem do afang stamina tu mason si SP fan hamren SP fan la pen di fu SP fan sami tum lo da pijir lo memorandum CP lo jai nitum di fu designated kema bang ke nitum dissolve dat lo mane handak bang nitum do se withdraw kori dat lo lamang
Asyik saya pun tak api bangke non api yang si dolang polo tela bangke nitu mamunit kali lo pesin nitu cipuji athima nitum ke withdraw date api bangke nitum non dak withdraw date api bangke nitum dak kolonga long si establish lo kolonga long si dopo plus nitum is nitu bangke bokulia long si nitum tik pon bom lo ahai si nitum non la sop apu tak si nitum tingki pon bom dak ting white pon bom lo la pen non difu pas mai long bangke nitum mahin pen ke dissolve lo la so ke bangke nitum do delo hadak bangke asik komane bang pudolang pustame hala bangke ni nitum pen responsible abedet po la sini tum ke PRT fire ni tum go pen chingki bom amin fandar kal hello ye dori khamsa la pen goyal hanja la hello tum ke PRT fire fandar lo la sila pen abhere ke kapre chuparian tapta du kokta hai ni hello GS ni hello chairman mate amuk ta huk ta hai sala ke kalilo itum central long go register fire amen pen ke goyal hanjangan hello la si alang li tum long sini tum ta du thib lo la pen ni tum long non iston elong long ni ar ku ka vedet do ko la se hala sonong tan itum pini ching wai ching room si ke ong dong officer pen itum che tong tu si itum dak chupa pleng lo ye ar tu gi mini itum ga chupa pleng nang ko bang ke la hello je vice chairman PRO public relationship officer la pen public secretary ni tum la ke thomar pu ka vedet along pa pleng pon lo la sini tum pen abhere la dori kham sa pen waya ru pen abhere ke ka prek yong si ke PRT amen pen do kok polote la kani tum risk and elo penitum hin pen responsible avelo la sinon nitum pas mera long ke do bom atum bustame la ke literally tum amunit kalilo atheni tum amunit polote nitum sesfaira kem ke dakolong ancho along ga prek no hokta wi la pen pas mera kem ban kani tum aprang dolo sesfaira ke long cheng hot pe stabe dakke do ko anya ka problem dolo akisung do ko ka yoni nitum hadak do dedalu penitum do dedat ayo ni nitum dak kolonga kem wang julo la penitum SPDSP ang song tala solo pali lab yani tum dak do delu la sikumane bang putum si hadak do kok puloti la ke government pen setame kaprek pen setame akisung do kok pesan nitum hin pen responsible avelo la pen nitum kachi song bang ki nitum tarala long sido pen rat khan akha nitum kachi song yut kemang chun chetik mati nitum artikel tu futur aphan sinitum che song la sila so along nang chidon nang chirap chetu do ni ke rat along sido pen rat pen sido nitum nang chirap bom ayos nitum me bom lo ada berita bang lapan sikang tuan pening lo jomi thang me kardom